por ahí la gente... Sí. ¿No querés que todavía le dé una buena noticia a los empleados públicos? No. La dejamos para el último, para el cierre. O para mañana temprano. No, la dejamos para el cierre. La dejamos para el cierre. No quiero llevarme ya nada para el próximo programa. Muy bien. Ahí está. Bueno, señores, ¿de qué se trata esta historia? Esto pasó en la provincia de Salta, ¿no? Uh-huh. Ay, bueno. Ya nos mataste la intriga, director. Yo quería... No, claro. Nos hiciste lo que le hicieron a Rial. Nosotros trabajando ahí en la incógnita para que la gente se vea qué pasó en Salta. ¿Vio la Llorona o algo así? Nos mata acá con el título. Uy, mira con el título. ¿Apareció el familiar? Apareció el familiar. De vuelta. Se vuelve a hablar del familiar en pleno siglo XXI. Usted sabe que en cada lugar donde hay una finca grande, se menciona la presencia del perro familiar. Sí. Como el cuidador de la finca al mismo tiempo. Sí, de esos apellidos súper famosos. Claro. Que tienen muchas tierras y la gente habla y que dice cosas. No, mira, tienen contrato con el diablo y el perro familiar es el que le cuida. O si no es el perro familiar, es otro ente que está ahí cuidando. O si no, dicen, no, el diablo es el que aparece y que lo vieron. Y hay gente que aseguran haberlo visto en diferentes lugares. Bueno, ¿no? Donde yo nací, me crié y en el lugar donde quiero morir también, que es mi amado pueblo histórico de Medinas. Hay una historia así de una familia, bueno, de un señor que tenía sus terrenos, tenía su propiedad y muchos dicen que ese lugar estaba protegido por este ser, por el perro familiar. Bueno, esta persona ya murió hace muchísimos años, tuvo un muy buen nivel económico, la tierra continúa, su casa continúa ahí y aún hoy está esa creencia de que en ese lugar hay algo. Ajá. Donde no pasa el tiempo, donde uno entra en esa propiedad y el ruido desaparece, no hay ruido externo, no hay ruido ni de pájaros a pesar que la propiedad está rodeada de árboles. Y es algo bastante interesante. Yo propiamente no lo comprobé porque nunca entré tampoco. Nunca entró. Pero quienes entraron me contaban. Debería hacer la prueba. Y es una propiedad privada, habría que pedir el permiso correspondiente. Pida permiso. Pero quienes fueron ahí, quienes estuvieron encargados en algún momento de alimentar a los canes que viven en esa propiedad. Yo pensaba que iba a decir que estaban encargados de alimentar al perro familiar. No, me contaban que era un lugar muy bonito, con muchos lujos de la época, pero que a determinada hora ellos terminaban de hacer el servicio y se tienen que retirar. Claro. Se retiran, le dan de comer a los animales y se retiran, pero que adentro es un silencio absoluto, que no hay ruido ni de aves ni de nada y que cuando empieza a caer la oración tienen que irse porque se empieza a sentir una cosa rara en el ambiente. Cosas que hoy uno por ahí usted lo está escuchando y dice, ¿qué están hablando este pibe? ¿Qué son esas cosas de antaño? Eso podría creerse antes. En la imagen muestran la imagen de un ingenio. Tucumán tiene esa historia con el ingenio de Santa Ana, ¿te acordás? Que lamentablemente no está allá. Yo me imagino que la gente de Santa Ana tiene muchas cosas paranormales que contar. Tiene mucho para contar, ¿no? Con respecto a eso, con la historia que también está el parque de Santa Ana. También. Que dicen que ahí hay un duende, no sé qué hay, el enanito que andaba por ahí. No había escuchado, no había escuchado eso. Capaz que yo la flayé entonces. No, pero bueno, lo escuchó usted, no lo escuché yo, me parece bien. Mire, esto pasó en Salta, como les decíamos. El hecho es que esta gente llegó y terminó en un hospital con un ataque de nervios porque los trabajadores aseguran que el legendario animal se les aparece hace varios días y que arrastró a uno de ellos para llevarse su alma. Los vecinos
de los alrededores quedaron en un profundo estado de pavor en ese sentido. El familiar atacó a un grupo de obreros y uno terminó en el hospital. El diablo se llevó su alma. Un obrero que se encontraba en una loma cerca del ingenio Tabacal, en el norte de Salta, tuvo que ser trasladado al hospital luego de ser arrastrado hacia el interior de un canal y sus compañeros, escucha eso, sus compañeros afirman que desde hace varios días las apariciones son constantes y temen que sea el perro familiar quien regresó a la tierra para llevarse un alma. Las creencias en mitos milenarios siempre reaparecen. En esta ocasión, un grupo de trabajadores aseguró haber visto espectros y se animaron a esbozar su temor por el regreso del demonio. El familiar vino molesto. Dios nos salve, pero este animal vino a llevarse un alma, aseguran asustados varios de los trabajadores del lugar. A ver, vamos con los hechos concretos. A este trabajador lo arrastraron hasta el canal. Así dice, es lo que cuenta. ¿El mismo trabajador cuenta que algo lo arrastró? No. En este caso lo que cuentan son los vecinos, los compañeros que lo salvan. ¿Y qué pasó con el trabajador? De esto. ¿Está catatónico? ¿Está en el hospital? ¿Internado? Bueno, lo que dice la gente ahí, yo llevo hasta este relato. Tampoco menciona en qué hospital está internado, como para averiguar más detalles. Claro. ¿Verdad? Pero lo que dicen que es como que se llevó el alma del trabajador. Pongan por, no sé, música de... Sáquenme eso, por favor. Poneme algo de Los Auténticos Decadentes para cortar esto. No, me da cosa. No creo, sí, pero escuchar esa musiquita y lo demás sí me mueve cierta vida. Hay un comentario dentro de esta información que dice: yo no lo vi, pero sí vi el comportamiento de una jauría como de 10 perros o más, porque estaba cerca. Se sentía como un animal cansado, jadeaba todo el tiempo. Donde yo vivo antiguamente eran cañaverales y después ya se pobló, es lo que dice esta persona, en ese tiempo. Así que bueno, el perro familiar siempre se lleva un obrero. ¿Sabes lo que yo pensaba? Y lo pensé siempre y aún lo sigo pensando, que esta historia fue inventada, la del perro familiar, sí, para justificar las muertes que había en las fábricas por el poco o nulo control y de seguridad de ese había. tiempo. De ese tiempo, y de ese tiempo. Puede ser cierto, ¿no? A ver. De ahí que la gente después ya fallecía, lo tome como un hecho, o que vea algo y lo relacione. Fallecía un obrero en la planta, en la fábrica, y el dueño de la fábrica decía: fue el familiar, no le pago indemnización a nadie porque fue el... Bueno, pero en ese tiempo tampoco pagaban. Y bueno, entonces, pero se podría... No pagaban salario, no pagaban indemnización. Se podría haber ido por ese lado, qué sé yo. Claro, no sé. Por las investigaciones puede ser que en ese momento decían, la justificación era no, el perro fue y se fue tejiendo. Claro. Después todo era más fácil echarle la culpa al perro familiar que averiguar qué pasó. Siempre hay gente que cuenta que algunas cositas le suceden en el camino, como lo del duende, como lo mencionan ahí, que algunos dicen que se le desapareció el duende o que se les aparece. Y acá en Tucumán la leyenda es muy fuerte, ¿no? La del perro familiar. Bueno, yo te contaba de esta familia y que muchos que circulaban por esas zonas o por alrededores cuentan haber visto un animal gigantesco, como un perro. Muchos por ahí, quizás de los que están viendo este programa, tengan algo de eso para contar. Claro. Pero, qué sé yo nunca vi nada. No. Por eso, a veces me cuesta creer. Pero sí escuché, eso sí lo puedo decir. Escuchar, también sí escuché. Y si querés te cuento temor, la historia. Sí, ¿no? Yo no tuve temor. Ahora, mire,
creo que el perro familiar no es tan peligroso como el pata y lana. No, de ese no se salva nadie. ¿Eh? De ese no se salva nadie. Ese es más peligroso. De la muerte y del pata y lana no se salva nadie. Claro, así que tranquilo esté con el perro Muy bien. familiar. Yo te cuento la historia, Sí. cortito, Sí. y esto es una cosa de creer o reventar. Año 2001, donde yo vivo, en el barrio, nace mi sobrinito Ujú. y nace de un vecino una nena. Sí. Los dos pequeñitos chiquititos. De noche cuenta otro vecino de otro barrio cercano haber visto al perro familiar andando por la zona de mi barrio. Ajá. De noche se escuchaba, y yo recuerdo porque solía desvelarme, ruido de cadenas A usted por el escuchaba que barrio. arrastraban una cadena. Que se escuchaba una Ajá. cadena que era arrastrada. Ajá. Y nunca me asomé a ver, pero se escuchaban las cadenas. ¿Y por qué no sé? ¿No le dio curiosidad? No, ¿O el miedo me el miedo aterraba era más. fuerte? El miedo era más fuerte porque Ah. ya circulaba la versión del vecino. ¿Qué estaba? ¿Eh? Yo Bueno. hubiese corrido la cortina un poquito para Y mirar. no, yo no. Mira, y si veía algo, prefiero dejarlo, prefiero pensar que era el perro del vecino que Sí. se escapaba cada noche Claro. y que andaba con la cadena. Ay, pero lo tenían atado el perro del vecino. El perro del vecino solía soltarse y andaba con la cadena. Ah, bueno. Bautizaron- no, era por ahí. Bautizaron de emergencia prácticamente a los dos niños sí. y dejó de soltarse el perro ¿Cómo se del llama? vecino. Bautismo de socorro. No algo sé así si que- lo, no sé si lo con hicieron agua de socorro, que no lo sé hacen si lo ahí en hicieron ese con momento. agua de socorro o no, O- pero o llegó el pidieron momento el del bautismo. inmediatamente al cura. Se bautizaron Sí. ahí nomás. Bueno, Y ¿cómo les digo? se dejó de escuchar la cadena del perro. Ah, ¿Eh? bien. Es una cosa Mire, de podés pero- creerlo o no, pero pasó. Sí. Lamento que no haya Que tenido no haya coraje el de valor. mirar. No. ¿Vos qué hubieras hecho en mi lugar? Yo miro. ¿Vos mirás? A mí me pasó en el trabajo escuchar ese silbido que se dice que se escucha de las almas. Bueno, pero eso ¿Verdad? es muy común en el... Bueno, no es, a ver, no es tan común porque tiene es un sonido muy finito, y en medio del campo donde no había nadie. Pero, bueno, que silben tranquilos, dije yo. Y ya está, no tuve miedo. Le conté a otras personas y dije, yo hubiese salido corriendo. ¿Para qué? Si no Sí, pasa claro. nada, no hay que temer. Por eso les digo, es más peligroso el pata y lana que el perro familiar. ¿Vamos con la ¿Con buena esto nos noticia? No, con la buena noticia. ¿Quiere que la demos a la buena?